Kha sajaknai, kha yokjaknai, mangpili kasai phaikya, Bisi Char Romwi, Thongoro Khlai jak, taku kompiton de borma. Musuk sena thangtini, Bisima derawoi, phaksa Khlai robunoi, tabuk Thongoro Khlai tongnani nangkha. Kok tumao saimaka 41 ompi nogor sinai kamini takukni kami tabuk sa khamnogo telangai nainani bagai rangri kerei samung tangai ajiwoi le rang busuk khati manaiba amni bagai no lukurokni thani yak pehelka jibi sa khamnogo doktor bai phunuka phunumani yagulo no 10 lakh rang nangnai hini sajagai tabuk wana cinta kalai lajak nukhunggo jainangai totra thangya buma bufasong taku kompiton debromani buma buhasong lukorok no khoksa khungnoi jotono tipra sangai chuba khoba ane angsla hamnai hnei kobokha borok tam kok saka khwnai naidi বাইরে থাঙ্গै ব রাঙ্গै রহকা হামিলাই বাগै রহকা 7,000 20,000 25,000 khै rehka nai nai sokasun 그래 hamri maya hamri mali to takaya kasma to ju Puno si nai malia bini botrai botrai setelah malia rangkai baik. Adi mana sikir kasini? Bupayung hamya nai pare bunyanyo bayren phai kya bu. No honi si matulang bayren phai ma bu. Aya delin. Nge doktor lang hasi gari bara sa sopa sori ja pas telah malia sengbono hini telah maya hingke. Takanya bagari bara sedam kir kasini di sana nasi sedam sakti kiri rangkai. Takanya haji nai matong susun bekak kamu del kablai. Rangri kirim bayren phai malia. Gai lu kakang ke bu. Polisi matalang bono asu bayya. Kami ni lukurok na bini sat hame pai man tabu rakte bu sai da mangka. Sai le mambai ja. Tama sai mi anan para tana. Borok ke tam sa. Borong bu opsong khai nani rang tong khaba khai ma khaba hamnai. Nong rang ge tong hi sindang ge rang kri ba sing ba he ma tong khata. Param nukun borong bu nuk ja nong rang tong rang opsong khai nani. Opsong khai khaba hamnai tan ke sing rang bu kri ba khai ma ni ha ke ma tong. Lokal lagi ni borok ban no bila sekarang kok sabai da nai ke kisa masa thulai chuwa gari de man nam tiro. Sabai nei kha sabai nei pha bu go sima ya ka ran da singa no sabai ya nya. Oh kisa parani amo hinai thana no saka sayang ya. Selmen no baheng no sunuk sasuma sala jari mano hayang sampati na hana sa saja. Ma sa suba subsidi na kiri sino ko ta sana kiri so ha ke ma to ma jao. Raju songrono sai nei be khetsin. Borong chuwa su san nei ke. Borong ri me ya. Jangan mahai na hana san sing kon sini sengwan sokwan sin ba khaba ke sengwan sok na musu ta ane apuno seng ba khaba wan sok ta sing yak sok ya na chi ma tong ge kisa suba su de man ba no ni pa tam ju ten na ja no hami de man op song khanya rang de tong si da ong ga chi tong khanya tong Noro haste ha pangrok no he ko dofani samu khai tong nai himi tong nai dofani samu tang mani lo abo he atong bere mo tong no sa se koi mo samu ro te to tong no mo jo koi mong chang khai kya je siman jora te sing san ka ta je sing yang man jora te sini himan tman jora te sing sa kita morok sa ja Borong buko kayan malah kayak kayan ko ekdin pore phanya amting na ni sau sos thangai sake tama ek saptan bising phayan tongadi hage sama tin sa ba thangli as tal busuk ro moi o bhai ke pokor jagi to tin bas sakya tal busuk ro katna tin masung kai to khata sai mani sai pas pun sikhani angka sing thang phaya samu ko ke tabu jara mo sapana kono ya pe semani mugya mugya saja hanya hina saboro hayane ni saya tu hanya nai phani te ko su singini ni saboro ya aku mong ta mong kamo competition de ma competition ya bo man ganang emle temle suno suba sanu kare borong te prasang suba borong te belega ham borong koyo bubagra no bahanya sing koyo tini bubagra jodi no bidutini no tong bubagra no sing koyo bubagra bisa nai tong bubagra suba suma ka sing ham bubagra no sing koyo sini no bahaya so ya bubagra no sing koyo sini man ganang emle temle hanya kaiteng kapalar sar tong
Suno koyo जों सदागर सासुनो जों koyo suno bisa suba sunai chin no ko phain na ke suno bele gaham gorong cha suba sun ke ba sakhe haman hinan ba khawan so ta do tum suba lai ke bukhung ni mung kita muka suba la de bu bukhung ni An ke cheran de. kau kami ro kung kepo punya bising Khlai bo sub division hai ko bo PS ni bising ro Khlai bo block ni bising ro Khlai pu sab division kau kami ni mung ke sinde kam competition de bor maje taw sa khame Khlai tongo bini tapuk jawo kono bithi borai rok to tong mane doctor ni sa khamnong ni tubui chai tong ko bao sa sik to tong treatment choli tong naijaki tong mor chi saman Bithi le ta je bithi tongman chabai khe ta le tai bithi kiri khe ramu kiri khe na hani ma bi ase. Je chari ben chari ne ke ta ki ne khe. amte umte hisari ma tun chu ko bedena geta ke sepo sung je sa khamno ko thang mani ya pulo je kisa misa phung tu mani ya pulo kisa sa hammani phasina slaijak no nu jokha koina ko bini bismani bismani ne bisa sama chimi ko no no khama ke ko mi ata